Max dem a talk seh di ting a shut down. And I hope dem man call dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting work. Yo, Prolong. Watch dem a talk seh di ting a shut down. And I hope dem man call dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting work. Mob life, life is a blessing. Di Most High nuh test him. A regular mi see mi life is stress. Practical. A gwaan wid. Yo, dem a seh, boy, yuh know seh, when I seh come chill out, boy, yuh know seh one nice little man come cross or something, yuh know seh, yuh know, long time mi have friends, yuh know. Check fi yuh though. Check some thick like molasses, but boy, mi know seh I go out and see something can go on though. Something soon come your way, man. Hope so though. Yes, that's something can work out fi mi, see, but boy, I don't know what I want, yuh know. Long time mi have friends still, yuh know. Yuh know, true mi and my man and ting wid a girl, Sean, but how it go? Eh, give mi a chance. Sexy and thick like molasses though. Ting good, man. Yeah. So anyway, still, wow, we can get a special day or something. A special day fi buy. A special day. Oh, mi friend in deh. Come and see him from when. Yuh see him come down here? Why nuh come up from morning? Come buy nothing. No female or nothing. Mi have one friend weh always come down here though. Yeah, female. Probably same here. Oh. Yes, no, mi friend ain't come down from morning or nothing though, that's all. Father. Oh, this is a boy. Bombard. Pray now, guys, boss. What mi deh a see yuh though? Yeah, man. All a vibe, man. Dem man dem good, sir. Yeah, man. We deh, we deh, man. Dem kind of fresh, everything mi a share fi unu, yuh know. But mi a cut dem. Yeah, man. Friend dem deh. That's really from day one now. Yeah. So everything go. What mi deh a go and seh mi can go and seh mi can get back up and seh go. Come on, yeah, that call, you know. Eh? Yeah, yes, you know, down there. Yeah, mi deh, I can enter the car from here, so nice spot this man. Yeah. Oh. Down here so do, brother. Yeah, down here so man, down here so one. What a vibe, you know what I mean? What that now? Yeah. What that now? Man, a friend, you know. Family, ah. Father. Everything good. Yes, yeah, go on. But then some and Tickers deh a go on. We use the door. Tickers, yeah, man. I come down here phone, you know. Always, not true? Always a phone. See me way. Yuh don't know mi any female thing dem go, any female, mi earliest bird come down, you know. A Tickers. Yes. Early. Tickers. You can't make none pass. None, no, no, can't pass, man. None can't pass, eh? I'm up to no good, you know. You name that, man? Yeah. Him name Gary, no. Oh, Gary is boss. Yeah. Up to no, broke, you know, man. Up to no good ass, you know what I mean? You mean? So, how about on the world? No, can I grow tight? There you go. Yuh know seh a most client mi a seh do. Boss, seh I move. Yes, man. So, you man, I client dem. Yeah, man, yuh know seh I just no big phone like unu, brother. I wanna have all that big phone, man, something seh. If you buy one, man. So get one, so sort out one, man. Soon, soon, man. Hurry yourself, man, 'cause I know seh funny line get, you see me, I know how that going on, man. Man, I have to check, you know, man. Man, this time come, bro. Yeah, we deh see seh yuh come give one circle pon the block and know seh man good and ting and ting. Bro. Yeah, look up on mi eyeball, see mi though. Can't wrong, can't wrong. Yeah, man. I want easy, you know. Yeah. So, yuh think I say shut a party though? Yeah, man, we ready fi the one, man. Shut a party. Yeah, man. What's that? What's that? Mad one. Yeah, yeah, man. Party chat girl, you know, man. What's that coming down every day though? Yeah, man. Yuh know seh a be Hennessy and Ciroc and vodka and Ace of Spade and dem money deh a top class liquor deh, yuh see mi? Up to no good. Yeah, man. 'Cause once yuh keep a party, you know seh a whole heap a girls a come in and yeah, yuh tell her. Deep pray. Yeah, yuh tell her. Yeah, man. And I say 40. Girl, when I go seh I invite her, so one girl from all over the world, you know that already, you know. See it? Right. man. Keep a party. And mi first a dung yah. Yeah, if yuh do party, man, yuh see free. Yeah, man. Yeah, man, shot it, man. And mi first one a dung yah. Man, keep a party, man. Yuh mean, bredda, when yuh see when party keep, when yuh see a whole heap a girls a come through, yuh see mi? Yeah. When yuh see, yuh know seh yuh start invite girl from all over the world, bredda, yuh know seh a whole heap a girls a come, father. Yeah, man, tell yuh. Free. Oh, yeah, man, and party keep, yuh know, man. No, di white man dem liquor, dem nuh liquor, yuh see, free. Yeah, man, dat deh foolishness dat, man. I'm the first one, man. Eh? As always. Yeah. Yo, Brookie. Yo. One nice kitty dem woulda come in, father. Oh, yeah, sir. Yuh mean? Yuh mean, daddy? Mi friend, man, a girl mi a tell yuh bout. I got some bout. Yeah, daddy. I know watch a girl, man. Watch a gwaan now, watch a gwaan now. I mind dem, so guess what? When I suck, I know. Good now, mi friend. Jah know, star. Watch out, watch out, watch out. Yo, right, mi nah take it, right, mi nah take it, right, mi nah take it. Some woman look. Some woman look, boy. Some woman look. Hello. What would you Hello, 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 hi, what's up? Oh, hi, how are you? I'm good. How are you? Mi see seh yuh good. What small phone yuh have there? Yeah, man, everything nice, yuh know what I mean? So yuh have WhatsApp? What mi feel so? No, mi just a ask, 'cause mi never see dem something before. Just a ask. Everything nice, man. All the number can go nice too. Yuh full of arguments and win. No friend, man. Yeah. Yuh always have some friends. Anyways, yuh have any flower? No, no. So at first, mi a seh, oh God, mi fi nuh no flower. Alright. At first, mi a seh, yuh nah give up, no. No, sir, no, sir. Matter of fact, mi always see yuh pon di road. Mi know yuh, yuh know, mi always see yuh pon di road. I walk up and down. So at first, mi a seh yuh. Because mi nuh come out like that, yuh know. I actually dress up, I actually dress up so, yuh know, yuh look different. No, man, mi always inna di house. Mi just always inna di house. Inna di house. Unlike so yuh mama's girl or daddy's girl, which one? All of dem. All of dem? Nice girl like she mi a talk bout. Nice girl. A nice girl. Wah yuh mean yuh a talk bout? A wah gwaan? No, yuh see, mi dung here, mi a tell yuh seh mi want one nice girl. Take us. Yuh know mi fraid a man, don't do it. By the way, yuh don't have woman? Me? Yes. Mi woman deh. No woman. Yeah, look here. No woman deh, but mi alone yuh see, I know. Yuh don't know woman, I know. Okay. Yuh see? No matter how far yuh put it, my number nah go like that, 'cause it can't hold. I take mine. Too small. Take mine. Can take mine? Mi nuh have no phone. Di last one mi a come. Last one yuh a come? Mm-hmm. Come. No, alright. Came. You? Yuh see yuh out there? No, man, yuh see, my parents will be blame though, 'cause a dem fin pan sweet when mi likkle, yuh know, mi so sweet, yuh know. Yuh full of argument though. Nah, stop. Mm-hmm. So how yuh put all a dem argument deh through di phone deh? Give mi yuh number, mi tell yuh. Mi a come go up. Wah yuh seh, yuh nuh have no flower? No, sir. Nothing? Even number weh last, guys, number weh last. Yeah, so yuh nuh have no flower. Hold on, mi see why is mi come up here for. I talk to you. I'm aware. I'm aware, that's why mi a try ignore yuh. Yuh have rice? I don't feel so. Yuh nuh have nothing in here. Come on, Tickers, man. Now mi have to go to supermarket. I'm there run from that. It was nice meeting you. Nice meeting you too. Take care. Yeah. I do shake hand, yuh hear? Yeah, shake hand. Like a dem one day we fling di dough pon di person. Only shake hand I do. That's it. See you again here. Alright, darling. Alright. Brother, I nuh see yuh look, come on, big man. What is that? Father, what is this? What is this? My phone. Phone. No, man. No, man. Phone, father. Man, man. No, father. Yo. Dem a phone yuh have, man. Brother. Dem a phone yuh get, man. Screen, brother. What I say? Eh? Touch screen yuh use and get girl, brother. Yuh see mi? And some money, brother, yuh go see man, some money, 200,000 make him seh, yuh ready, ready for that, brother. Sure, your phone looking at it, digit in that ever give. Yeah, but, yuh see mi? But I cannot, I know any of mi and mi daddy step class and know seh, I say, mama, yuh know seh do way, way, way. God, brother, love it, love it, love it, love it thing, brother. All the other day, yeah, sweet, yeah, father. Yuh see mi? Oh, sweetheart. No, mi father. Yuh know seh a gangster thing that, yuh see mi? Just go see boom, go see boom, slide out and go see boom. Yuh see mi? 876 ready and put down phone and know seh your number jumping, father. Yuh see mi? Yeah. Yuh even have to say 40. Yeah, man, dem thing dem mi a talk about, daddy. Buy one of dem, yeah, man. I try work pon it and see what can I try work pon it. If yuh nuh work pon it already, yuh nuh work pon it again, brother. Can make the chance to pass, you know. That mi a tell yuh. Why then they believe in something I do? So just go and work with the man. Alright. Bredda, bredda. Foolishness, bredda, dat cannot work. Memba when tell yuh dat cyaan work. Yeah. It's alright. Yuh a go see her again, yuh know. So yuh see her again. Yeah. Yuh see if yuh nuh have dis, one a dem yah, yuh cyaan get her. Yeah. And yuh see if yuh nuh have di cutter, dat worse. I wonder if I jealous and jealous also. Jealous? No, true. We cyaan jealous fi friend, man. Alright. Next time I do the right thing then, yeah, man, I need one a dem, man. One a dem yuh need. One a these. Yuh see mi? I seh broad a mi ears, square. Broad a di. Yuh see dat? Yuh mek di chance pass, man. Dat mi a tell yuh. True, yuh know, true, yuh know, talk. I'm not even get a digit, yuh know. Alright. If yuh digit, mi get no. Mi a tek unu advice still. Yeah, man. Yeah, man. Just 'cause mi know seh nah, unu a give mi good advice, yuh know. Yeah, man, a good thing. Yuh see, we hold a we a friend, no, mi father. Good advice now. All yuh man, Bucky, man. So mi a tek unu advice, yuh hear dat? Alright, mi father. Just know seh yuh just lift up one a dem, yuh see mi? Yeah, man, just lift up one, man. Everything soon alright, man. Yuh see mi, yuh soon find a nice girl in yuh life. So I want to get dem big phone, yeah. I seh, I buy, mi buy dis online, boy. Alright, yuh see mi? Ship, we ship dem, bredda, yuh see mi? Straight Amazon dem come from, bredda. No joke. Seh him clean. I tek unu advice, man. Yeah, yuh haffi buy one a dem, man. Good advice, nah, give mi, yuh know. Man, buy one, man. Yuh a friend, no, man. We nah do no foolishness, no. If yuh ever let mi get di number, yuh know. But I will think I seh don't give up. Don't. Man, nah go. Just always try. Yuh see mi? Yeah, man. When yuh try. Yuh see mi? Yeah, man. And dem come true. I tek unu advice, come, seh a good advice unu a give mi, yuh know. Yeah, man. Big father. Unu nah give mi no bad advice, man. Be a good advice, yeah, mi seh, what a yuh friend, no, man. Yeah, man, I tek unu advice, man. True, man. Alright. So yuh good differently? Yeah, man, mi good, man. Good, man, mi good, man. Yuh see, bro, keep it good. Yuh know what I mean? What yuh mean? No, from man, how long? From man deh yah? Yeah, man, I think of there. So no come see man, see mi share the last piece of, last one for mi. Like deh yah drink and floss and braff, man, and tickers. Man, dem deh yah gwaan look out a mi eyeball and seh mi can get something, see, so. When I go up and I go, I must see her again, no. Yeah, man. Must buck him again, have to. Man. Must buck. It's a must, mi friend. Mi a touch up, man, so now tickers can gwaan. Yuh seh I go down. Reason. I seh mi see girl pon di road again and something, man. So, yeah, man. I tek unu advice today. Yeah, man. Just buy one, man. Yeah, man. Alright, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Do the right thing, man. Sure to give me. Alright. Yeah, it's a right thing, man, dem a tell mi do. But guess what, mi nah have nothing. Mi a get dem big phone from man, yuh never know. Mi big phone deh. I mi have a idea, mi know where I go. Mi know weh mi a go do. Mi know weh mi a go do, 'cause mi haffi get her, yuh know. Haffi get her, 'cause good influence man tell mi, yuh know. Get on dem big phone deh, wah? Big phone, and mi haffi get a digit. Yeah, man, I get her next time, man. Yeah, man. Haffi get her, yuh know. Yeah, man, I seh, yo, I mek a link boy, man, go see and seh mi can get a suit a coat fi borrow from him, but mi a wonder if him woman, mi nuh want him woman deh, 'cause if him woman deh, yuh know, mi nah get it, have a hard time. But guess what? I go link him and so go on. But mi a want, yo, bredda, mi a man, yuh know, bredda, fi brave up, yuh know. I want some clothes, yuh know. I link him and I want to walk on. Mongoose, mi G, wah gwaan? Wah pray bad, dog? Yuh seh if I when mi nuh come link yuh door, no. Bad. Real, mi father. Long time mi nuh see yuh, man. Yeah, man, a long time, a long time I nuh come check yuh bredda see yuh, though. Yeah, man, dat mi seh, yeah, man. But guess what, mi, I wanna see it, I mean, so now. I mean, dog. Cause from when mi come link up, watch a gwaan now, no. Yeah. Wanna read up on dat bout dat thing, though. Cause mi see love of mi life come cross, yuh know. Real life, man. It just come like it just slip through mi hand, so guess what now, mi a go catch yuh back, yuh know. Yeah. So mi come link yuh. Yeah, yo, man, if mama deh, yuh know. Cause yuh know mama fast and thing, when mi haffi, true, so mi deh, so mi haffi look if mama, yuh know what I mean? Yuh know seh mama gone. Mama gone pon di road, man, yuh know. Just deh a go and make sure weh mi a go do when him come back, yuh see mi? Alright, yuh right, yeah, man, cause yuh know di badness already. Alright, yuh feel mi, I beg yuh know. Yuh know seh big man thing. Is a one suit a clothes mi a borrow from yuh, bredda. Oh God. Oh God, dog. Clothes bad, bad. Clothes. Yeah, bredda. Dog, and a big man clothes bad, man, yuh see mi? Waste man style, man, bro. Big man thing, bro. Remember seh mi wear di clothes dem, mi friend. People a go see mi inna, see yuh inna dem. Yuh see mi? Clothes don't run out, mi friend. Di waste man style, mi friend. Yuh want look good, no, no, clothes bad, man. People nah know, bredda. People seh people, clothes and clothes favor, yuh know, man. Remember seh, no, remember seh my suit a my suit, yuh see mi? Look. Fi yuh suit a fi yuh suit, go buy yuh clothes, man, yuh see mi? No, no, I beg yuh a favor, do, man, cause mi nah know, yuh know, cause mi seh, if yuh have one like this, mi can have one like it, yuh know, people nah go know, yuh know. Yo, mi cyaan get mi clothes dem, bad man. God know, mi cyaan get dem, bad man. Man, yuh cyaan nuh one suit inna way from when? Bredda, mi be a go miss di clothes, mi friend. Yuh see mi? Cyaan give yuh no clothes, mi friend. Why amount a clothes yuh have? Every time yuh touch yuh, a cha-cha bwoy style yuh deh pon, yuh know. No, bad man. Cyaan give mi clothes dem, bad man. One suit? No, mi friend. A mi yuh friend? No, bad man. Every day yuh get up seh yuh a chopper, mi friend, go buy yuh clothes, mi friend. Bwoy, a di bang a phone mi a lef fi home, bredda. Mi lef fi home, yuh know, bredda. Mi a go pick up yuh chop, try chop hard, yuh know. Bredda, yuh a chopper, mi friend. Buy yuh clothes dem, mi friend. But seh mi a hard working man, mi friend. Mi have two likkle goat, yuh know. And dem mi a live off and two likkle white fowl, yuh know. Yuh cyaan come, yuh see mi, dawg? Dat a true, dat a true. But nothing nah gwaan, nothing nah turn out my way from over deh. Yeah, yuh can buy a goat and just build up yuh farm. Yuh see mi, bad man? A wah seh yuh do it? Cyaan mek yuh be But a girl mi a think bout now. A girl mi a think bout now, man. Yeah, yuh cyaan mek girl stress out, mi friend. Yuh see mi, dawg? Girl, mi cyaan come beg mi clothes dem, mi friend. And mi a tell yuh seh, dawg, a waste man style, mi friend. A mi know, a mi know seh if yuh lend mi a suit, mi know yuh nah want dem back. No, nah go want dem back, dawg. Yuh see mi, cau, bredda, mi nuh want yuh wear poop inna, bad man, yuh see mi? Yeah, bad man, mi cyaan give yuh my clothes dem weh mi wear already, mi friend, yuh see mi? Yuh see mi a seh, a must rate mi nuh rate fi yuh give mi clothes dem, bad man, yuh see mi? Yeah. Anyway, mi give yuh, mi nuh rate yuh, mi friend, yuh see mi? Cyaan give yuh no more. A whole heap a friend mi have and a bare different different, a bare different different encouragement mi a get from everybody, see. Cau see deh, mi friend dem tell mi seh a nuh so fi look girl, and then yuh come back a tell mi one different story again and now. Bwoy, mi cyaan mek yuh. Bredda, girl like hard working man, mi friend, yuh see mi? Weh nuh honest, dawg, yuh see mi? All a big house and ting. Mean. Love a big house and ting too, yuh know. Yeah, mean. Some waan live lavish like yuh too, yuh know. Yeah, mean. Two camera man put pon di house, yuh know, mi friend, cau no, and dem come tek out mi goat dem a night time, sometime mi a sleep, yuh see mi? Yeah, cau di place a run hot. Bare goat thief and ting, yuh know. Yeah, place a run hot. And mi waan buy a couple cow and ting, yuh know. Yeah, dawg, yuh see mi, dawg, mi a seh, yuh see mi? A true, man. Dawg, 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 yeah. Mama come, dawg, mama come, dawg, yuh see mi? Dirty mongoose! Yes, dawg. A wah dis? Wah gwaan yah so? Bredda, mi tell yuh seh mi nuh want nobody a mi yard. Bredda, come out a mi yard. Mi tell yuh seh mi nuh want nobody a mi yard. Yuh know seh man soft, bredda. Why, a who yuh? Who yuh? Who is you? Yeah, yeah, man. Who yuh? I'm a friend yard. So, wah yuh a do a mi yard? No, mi nuh want no friend or company inna mi yard. Bredda, come out a mi yard, bad man. Gwaan, gwaan, gwaan. Come out a mi yard, bad man. Don't touch mi. Easy. Don't hug mi up. Easy, man, auntie, man. Don't hug mi up. Gwaan, come out a mi yard. Come out, man. Mi nuh tell yuh seh fi nuh carry nobody inna mi yard. Come out a mi yard, man. Mi nuh tell yuh fi nuh carry nobody inna mi yard. Come out a mi yard. Yeah, it one need fi gwaan. Easy, bad man. Come out a mi yard. Mi tired fi talk to yuh. Easy yuhself, man. Mi fi easy miself. Come out. Yeah, yuh friend dem need fi come out. Easy, bad man. Yuh know friend and company, though. Easy. Mi tired fi warn yuh bout friend and company. Yuh nuh look at woman. A send a woman message pon Facebook and dem something deh. Yuh see yuh? A last chance dis. Easy yuhself, yuh see, if yuh coulda perform good, dis wouldn't happen to yuh. Yeah, yuh friend dem need fi gwaan. Easy yuhself, man. And come out a mi yard. Easy, man. If yuh coulda perform good inna bed, dis wouldn't reach yuh. Seh easy, man. Move out a mi face. Easy, man. Seh gwaan weh yuh a go. Easy, man. Gwaan. Yuh know what? Yes, mi seh, and now come pot inna tonight. Gwaan. Come out a mi place. A mi place mi deh. Yuh dead fi hungry. A mi place mi deh. Yuh dead fi hungry. Money and pocket. Yuh see yuh? A mi place mi deh. Who nuh look at yuh, see yuh? Mi have five goat on woman. A send him text, but send mi dis, send mi dat. Mi have mi goat dem. Send mi rotten. Mi have mi goat dem. Come out a mi yard. Mi have mi goat and mi cow dem. Yuh change. Mi have mi goat and mi have mi goat and mi cow dem. Yuh change lock pon di door. Mi call him man. Mi have mi goat and mi cow dem. Mi a go call him man fi come change di lock pon mi door. 'Cause yuh see a mi goat and mi cow dem. Fi mi goat and my cow, a fi yuh. A my money buy. If a fi yuh, go and go tek dem. My goat and my cow. Go and run back fi dem if a fi yuh dem. Go and fi dem. A yuh feed dem? A yuh feed dem? Mi a move dem out. A yuh feed dem? A go and move dem out. Mi a yuh. Yeah, a yuh feed dem? Watch out now. Queens bad man now, we a bwoy pooping now. Fi we money buy any shoes weh we foot inna. Blinky bwoy, touch on. Yo, Taj, mi G. Yo, weh yuh a gwaan? Bwoy, mi deh, man. Yeah, bwoy, a fix up some board, but yuh come at a beer, what's up there? Yo, Taj, yuh know seh, bredda. Weh yuh a gwaan? Bwoy, mi deh, man. Yuh know seh mi go always go, yuh know, Tickers Bar, mi always deh. Tickers Bar? Yeah, mi always deh, man. A hang out a drink, man, and sit, man. Weh yuh a gwaan? Yuh know seh, bwoy, mi deh inna shop, bwoy, and mi see one nice girl come cross, bredda, but Bredda, mi deh a talk to her and something, a look her and, yuh know my thing come down already, yuh know what I mean? Yeah, yeah. Look her. And so, mi nuh get no digit and, bredda, sake a di phone, bredda. Sake a dis a phone? Yuh nuh get di digit sake a di phone? Mi nuh get di digit sake a di phone, bredda. 'Cause mi have some, yuh know di two friend mi always see mi with more while long. Yeah, yeah, mi know dem two G deh. Di man dem come to mi and seh mi phone too small. Di man dem a laugh and a time mi a meds and dem a gi mi some good advice. A seh, yo, a dem a phone dem fi have. What kind of phone? Big phone dem, man. Dem a seh mi seh big phone like weh mi always see. Mi a listen to yuh. Go on. Yeah, man, like a big phone, like a few phone dem. Dem a tell mi seh, a dem di phone mi have fi get di girl and something. No, mi father. Hear mi a seh. Yuh nuh need no big phone. Yuh nuh need not even a phone fi get a good girl. Is a good girl, man? Yeah, man, is a good girl, man. She nice and things, yuh know. So if is a good girl yuh really a look, yuh think seh yuh really need phone? Dem deh type a phone deh fi get a good girl? No, bro G. So any phone deh can work? Bredda, hear mi a seh. Stop worry yuh head bout phone. Hear mi a seh, bro G. No, stop worry yuh head bout phone, youth. Hear mi a seh. It's the same how as you are. A same way yuh fi step to a girl, mi friend. If she nuh accept yuh dat deh way deh, she is no real woman. Yuh understand? If she haffi go want yuh because yuh have a big phone, she is no form a woman. She is a materialistic woman. Yuh understand? A true, man, a real mi deh a tell mi too. 'Cause a different advice dem a gi mi, mi a seh, 'cause mi a walk and mi a seh, phone and di man dem a laugh and something, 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 something. Bredda. So must see her again, yuh know. Yuh must see her again, but hear mi a tell yuh. Dis a style yuh fi pull pon her. See, like yuh know seh yuh must see her again. Yeah. Yuh a go to her nice and calm, like a gentle nigga. Yuh understand? And talk to her and look her straight inna her eye dem and talk to her genuinely. Talk to her straightforward. Tell her how mi feel and something, nuh so? Yes, straightforward. Yuh nah go use things and try fi get a woman, bredda. And in right way. Mi a tell yuh, dem deh woman deh never last. Dem nuh last, bredda. Mi a tell yuh. Mi a tek yuh advice too, yuh hear dat? Yeah, man, yuh mean, bredda, man. Memba seh mi nah tell yuh no foolishness, yuh know, youth. Mi link yuh, man. Yeah, man, that's why mi come link yuh. Yuh mean, 'cause what dem a seh to mi a puzzle mi, yuh know. How dat fi ever simmer wid yuh brain, bredda? Dat cyaan simmer wid yuh brain 'cause it nuh right. Yeah, man, a true, man. Alright, so a word now. Yuh mean, man? So mi come link yuh, yuh know. Yuh hear dat? Respect. Aye, man, that's up. Outside mi fam, man. Yeah, man, do yuh thing, man. And nuh bother wid no, no, no. Who can be seh man think seh big phone get woman? Yo! Eh? A time man dem a tell mi seh yuh haffi a big phone fi get girl. Man a come tell mi bout go to girl as mi are. No man, man a big phone. Mi want big phone too. Stay deh. A one a dem, a one a dem green one. A what dis ya? Mi see mi see and tek, a two shirt mi see and tek weh. Come see a di bwoy one pink one coulda match dis shirt too, yuh know, but, yuh know what I mean? But, bwoy have pretty shirt, bwoy have a, just do it. So wait now. Wait till mi see mama again. Mama go see big phone now. Make mi bwoy, man, man, weh mi get big phone from? What's up with the other phone? Mi other phone too. A boot man get away from mi side. Yeah, mi side, man. Frankie! Frankie! Yeah, a wah dat? From morning yuh lef out a yard, a weh yuh deh? Yeah, grandfather. Mi a come, man, mi a come. Mi a forward. Ah, man belly full. Man belly, yeah, man, clean clothes, man belly full right now. Mi a tell yuh. Food. Yeah, man, a come talk bout food. Man a big phone now. A go and send yuh back a yuh father, yuh watch mi, yuh. Ah, mi? Cyaan walk a mi father, man. Mi a live with. So come nice a mi place now. A go on, man. A go and change it up. Yuh go like yuh man in here. Alright. Alright, alright, mi soon come talk. Yo, mi a go round now. Tell some man tell mi workshop, mi pupa. Yuh nuh good, I seh, yuh know. Chatta bwoy style, no big phone. Big phone man, yeah, no touch road, no. Raatid. Bwoy deh come like a bere wassa inna dem two blouse and skirt. Wah seh? Weh? Mi phone. So watch ya. Right, see mi lef mi phone. Watch ya. Wah dis a gwaan, sir? No, sir. No, sir. Wait, mi lef over deh. A deh so mi lef mi phone, no. Who coulda got mi phone? Yo, Billy! Yo! Billy! Yo! Forward deh. Yo, Billy. Yuh nuh see mi phone inna over yard? No, dawg. Yuh sure? Yeah. Billy, yuh nah tell no lie? No. No. Billy, mek sure seh yuh nah tell no lie nuh, Billy. No, dawg. Yuh sure yuh nah lie, Billy? No, dawg. When mi come over here, mi nuh see yuh phone, bad man. Mi nuh see yuh phone. Let mi put it on, Billy. Anyhow yuh nuh tell. Yuh touch mi, yuh go over here fi mi phone. No, dawg. Seh answer mi bite mi and mi nah seh nothing. Let mi put it on di answer. No, dawg. Yuh see mi phone over yard? No, dawg. Lucky. Lucky, mi just did a mek yuh answer bite yuh. Yuh good though? Yeah. Yuh Greetel deh? Yeah, dawg. Greetel over yard? Yeah, dawg. Alright, link up Greetel fi mi. Yeah. Mi nuh know which part mi phone. Mi seh, only God can come off a cross and tell mi seh a nuh bruk inna mi phone. Only yuh, Father God, can tell mi seh a nuh bruk inna mi phone. Ah, Tickers. Wah gwaan wid? Why yuh so clean? Ah, yeah. Clothes. I mean, man, boy, whole heap a comb mi have down a yard, yuh know. All phone too. I mean, long time mi phone, man, come bout, yuh know. Him buy di mi, him buy di mi down. A part she live? She live down deh so, man, in front di cow cabin deh so. By di cow cabin? She alone live over deh. She alone live over deh. Sure. I check fi her. Yo, if yuh have some music inna place, some man clean her out. Cha-cha boy music mi waan hear, yuh know. Yeah, man. Sure. Mi a go, mi a link her, yuh hear dat? Alright. If yuh see him boy, tell him seh, boy seh mi see who come in, tell him seh mi gone up di road, so tell him exact bound, tell him seh mi gone up di road, yuh hear dat? Alright. Alright, come on. Watch him too, yuh know. Watch him too, yuh know. Two boy chain and bun, watch him, man. Yo, come here, daddy. Hey, man, dem a gwaan wid now. Broke like a dog, yuh fuck, watch him. No, so weh yuh a gwaan wid? Yeah, him killer. Boy, mi deh so, man. Yuh know seh mi just a check phone a while ago now. Nice best set and nice shirt. I mean, man, yuh know seh mi father, brother. Go yah. iPhone. Yeah, man, no, sir. How this? Mi father brother touch on, man, and mi waan seh mi come link him, and I'm link him, and I'm get a phone, man. And a big phone, and a talk about. No, sir, so mi up. So yuh head off to now. Weh yuh go? Yuh can't touch di street, man. Yuh can't do cat or something, brother. Yuh go. No, man, I see him cat, man. So mi check foot, man. So mi check my bar. Wait, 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 wait. Same cat, same cat. Wait, in a bar. Yeah, man. Man, and mi not even get a digit. Man must can get a digit now. Eh, eh. I can get a digit now. You mean that? I'm gonna link Tickers and Tickers tell mi seh, so mi half water so. She live. You see me? Right up at di cow come and so guess what now, no? Yeah. Mi a go hang up now, boy, right time mi come. Get di date and come. Mi and di link. Yeah, mean. Boy, yuh clean though. Just do it right, mi clean, father. Yo, look more, man, yuh see, Pri? Aye. Boy, J, boy, di boy looking easy, daddy. Yuh mean? Mi see that, seh, "I forget di cat here, daddy." Yuh mean? Like, I tell yuh, seh man clean, daddy. What? Oh, God. Jay, Jay, fi sure, seh, Jay, yo, yuh boy, yo, yuh boy, him insist seh him a get di cat, yuh know, bredda. Him man nah give up, yuh know, bad man. Alright, yuh see mi? Seh man haffi know, yuh see mi? Mi just still, but I hope seh though, him get through, nothing try, nothing done, yuh know, father. Oh, God, I mean, father. Mi phone is a ring ring so, yuh know, too used to mi phone, yuh know. So phone is a ring ring so. Phone is a ring ring. Oh, that, oh, your phone is a, phone a ring ring. Hold on. Hey, what? Yuh determined though. What? Man, mi deh yah, man. So weh yuh change clothes, mi nuh just see yuh likkle while. Yeah, man, yuh see mi a while ago, man. Yuh seh mi done this a while ago, and I seh. What, yuh friend get phone? What yuh mean? Yuh just a likkle something. Still have it, man, but this a di thing and all something. Can I get the number now? Alright. But still, what yuh name? Yuh name, can call mi Brookie, man. Oh. Not even get your name neither. I'm Chanel. Alright, Chanel. Yeah. Chanel. Yuh digit, bro. Lord, yuh just a rush mi so. Nah rush yuh. Jeez. Come here, man. Yuh can come, man. There's no dog. Come here, man. So come. Yes, man, but yuh know seh we can talk and then come look closer now. Chanel. Like myself. So what happen? Why mi deh yah, man? So Chanel, yuh know, mi come fi yuh, though. Yuh know, tell mi mi look and something. Though, man. Yuh look alright. Look alright. Yeah, just seems like a one nice guy, though. Yeah, man, mi nice, man. And di first time, 'cause yuh know seh mi down a bar, yuh know, mi a tell Tickers seh, yuh friend Tickers seh, yo, One nice girl like yuh want. A one gyal Tickers down deh a talk bout mi, seh. No, a good things, man, bad. Be a good thing she a tell bwoy and something, seh she a nice girl. Yuh lock in and something. So mi a think bout seh, mi and yuh ride through, though. Yuh determined. Yuh determined so? Yeah. Eh? Yuh don't even know mi. That's why mi come up here. Mi realize a Tickers still weh mi live. Yeah, she direct mi. Mi tek direction good though. Very, very good. Mi a come seh so. Put on mi phone. Phone all dead. If I write a number on a piece of paper. iPhone all dead. If yuh really want mi, yuh remember it inna yuh head. 443996. Alright, 443996. Yes. Tell mi, look, bout yuhself now. Fine, yuh remember yuh number if yuh really want mi. Yeah, remember, man. Keep it in mind. Okay, I hear yuh. So yuh seh she mi a nice guy and something. Yuh a nice girl too. Girl like him want inna mi life. Lock in and stay in to come out. A young girl and something, something. Yuh full of argument. Yuh seh full of argument. Mi a give mi check fi yuh so. Listen, nuff a unu man seh all a dem deh something deh, yuh know, and unu always frig up everything. No, man, mi seh mi different, man. Yuh see it too. Everybody think dem different. No, man, okay, alright. Look here, mi down deh so. A reason, I seh. Yuh can't get it off mi mind. Weh yuh seh mi, yuh a gi mi di talk deh bout mi a run pon yuh mind all day, it mek mi tired so. Mi nuh know mek yuh tired so. And mi see yuh Listen, mi hear dem line yah all di time. Kinda line? That's what they are, just lyrics. Mi different, man. Different from mi different from di other. So how many baby mothers we talking? How many baby mother talking? How many, a yuh be mi first baby mother now. Mi lucky, sir? You're lying. Serious, mi nuh have no kids. So mi a think bout a serious, so mi a think bout a serious relationship with yuh now. Alright, sir. Anything yuh seh. So yuh think bout this, mi have yuh number, so mi call yuh and text and something, something. Alright, we can see. Yuh seems like a one nice guy anyway, so. Mi a check fi yuh and come up, yuh live now, yuh know. Yeah, mi have a feeling seh yuh go come here every day, yuh know. No, mi nah stalk yuh like that. 'Cause guess what, no. A man supposed to carry a woman go fi him headquarters. That's how it go. No, no, no. Yuh supposed to stalk mi. Yuh supposed to stalk mi. Yuh already stalk mi. A stalk yuh just stalk mi and reach yah so. A true, mi nah stop. Yuh better nuh stop. Nah stop. This a bad, yuh turn around, turn around. No, yuh overdo it now. Yuh overdo it now. Yuh nice and sweet, so. Just mek we talk, alright? So, what are your goals? My goals? Goals are yuh, yuh know. Listen. Listen, yuh need to stop because yuh full of too much argument. Goals. No, seriously. So, alright. Mi a tell yuh back a question. Mi a tell yuh back one. What are your goals now? No, yuh can't answer question with question. What are my goals? Yuh cannot answer question with question. Yuh know seh, mi a look bout a program, seh mi family a look bout a program fi tek mi overseas still, and mi deh yah same way, seh. Yeah. A wah, tea and boots. Yeah. A just one shoes, yuh know? No, man. Every second yuh deh pon. Yuh know, it's a true news still, and something, something, something. Bredda, something deh come down, so yuh know seh we haffi look like this, though. Anyways, yuh just need fi stop. Just be yuh, alright? Just stop. Well, that sound good. That sound very good. I wish you all the best. But mi nuh want inna mi life that mi know seh yuh mi a come back come to. I know. We'll see where it goes. Mi nuh want go yah now, seh inna mi life. Yuh have mi number, that's a start. Let mi seh mi call and text yuh now. Alright. A stalk yuh, yuh know, like when mi come up here, yuh know. Alright. Anyways, I shake hands, alright? Bye. And the first time yuh see mi, seh hand alone a shake. Jesus, it nuh done. Hand alone a shake. Alright, okay then, you can. Hallelujah, hallelujah. Later. Later we talk, yeah. Yo, man, take care. I go back down a bar, so. Mi nuh like man weh love bar. No, go a yuh yard. No, mi a go down, 'cause mi too, mi left to my friend dem, and mi tell dem seh, mi ain't so come, yuh know. Mi nuh like yuh friend dem, dem look like bad influence. But anyways. Bad influence. A so dem look to mi. Mi nuh know if a mi just a be judgmental. I mean? No, mi take care of her, man. Alright, next. Mi call yuh, yeah? Yeah, man. Alright. I'm looking out for it. Alright, sweetie. Alright, darling. Alright. Alright. The boy nice, yuh know. body look good too. It's been a while, girl. You need a man. You need a man fi true. It's been a while. No, I won't do that. But it's been a while. It's been a while. Him look good. And him sound intelligent. Seems like him have him thing together. It will work out, yeah, man. I like him. I like him. Yo, J-Bad. Mi a tell yuh seh, bredda, weh day mi open mi road, bredda, mi see two catty, bredda, mi a tell yuh seh dem look good. Bredda, mi a seh, yuh haffi get one, yuh know. No, man. No, I fi get one, man. Cause mi deh, mi a chat to one a dem and a ting, seh, mama, yuh see mi have a friend can give yuh something. Mi a seh, Tell him. And yuh seh, look weh yuh ready. Yuh mean? Yuh tell mi seh yuh go down deh, man. Yuh mean, father, weh day, man? Close, man. Yeah, man, more than happy, yuh know. Yes, man, more than happy, yuh know. Another, my friend, man. How old is that? How old is that? Dem man nuh get rich fi mi. How old is that? Dem man nuh get rich fi mi. I so, so happy. Wah gwaan wid? Yeah, do yuh know? Yuh know weh mi a come from? Where? Weh mi a come from? Eh. Up deh so. Up deh so. Get number and ting, boy. Yuh can't talk to mi no big phone. Remember, sometimes I get a big phone, mi a get di number, yuh know. Yeah, mi man, I don't tell mi I want to influence. Chat a boy ting, yuh know. Chat a boy ting, man. You see me? Yes, I know, man. And so go on it, yuh know. Dem man nuh get rich fi mi. How yuh mean? Dem man nuh get, yo, guess I know. A girl give mi number, mi tell dem everything bout mi, yuh know. Tell dem everything bout mi. And get number or something. Say, what she a seh? What she a seh? Eh? What she a seh? She nah talk back to mi, man. You mean? Good vibes and everything. She a talk back to mi, and mi a talk to her. Good vibes and everything. Big phone. Eh. No, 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 big phone, no. iPhone. And a Samsung, no, friend. No, Samsung. And tell dem. No, Samsung. Phone a Samsung. Eh? Phone a Samsung. No, man, I about full phone, man. So watch out now, man. We get see, yo, we get see, get you, like, I come like, I never get a visa and go foreign, you know? Yeah, man. Yeah, man, happy and anything, yo. Mi tell dem everything. Everything mama tell mi, I come tell yuh, yuh know. Eh. How are you, man? No, man, no, get rich fi mi. So, wah gwaan now? Nothing, mi deh. What? Mi deh yah so, one easy yah. Hey, yuh know seh mi deh yah. A call mi bredda from day and mi cyaan get him. So how comes that? Mi nuh know. Him nuh normally behave so. Maybe him gone somewhere, man. Yuh know man stay deh last a days, yeah. Yuh understand? And then deh somewhere wid one likkle catty, dem nuh waan answer dem phone and dem ting deh. Yeah, boy. Boy, a time fi woman. Yuh may seh that. Mi never see him. Yuh may seh that, but yuh know wah gwaan when night come down, girl. Mi seh, girl, mi have story fi tell yuh. Something good, yuh deh smile up so. Mi seh mi meet this guy today. Mi seh di boy stalk mi. Mi see di boy pon di shop. Mi go pon di shop and mi see di boy, and then, a not even boy, a big man, 'cause him look like him respectable and have him ting together, yuh know? Look nice and ting. Mi see him up a di shop. Then, him, yuh know, mi see him wid one likkle phone, girl, a likkle bout right yah so. But yuh know, mi nuh really fussy dem ting deh, right? But anyways, him look like him ambitious and everything. After mi inna di shop, di guy, mi, yuh know, mi see him and him a talk to mi and whatever. But yuh know, mi a seh, "Cho, if yuh want mi, yuh haffi chase mi," yuh know what I mean? Anyways, mi come out here so a fix up out yah so. When I look, guess who mi see? No, di boy. Di man, sorry, 'cause as mi seh, him nuh really seems like di rest a dem. 'Cause girl, him a two friend inna di shop and mi can tell yuh, mi can feel it inna mi soul seh dem a crosses. So yuh sure seh di man himself a good somebody? Mi nuh know, mi like him, mi feel so. Him mature and ting. Well, yuh haffi check out that and know if him a good somebody. Well, a true. Can't judge a book by cover still. Yeah, haffi find out wah gwaan. Mi nuh know, mi feel him solid though. For some reason, mi feel like him solid. Mi nuh suspect nothing like that. Well, yuh haffi know still, but yuh can't too rush things, but yuh find out wah gwaan still. Mi not even waan think negative right now. Girl, yuh know how long mi waan one man? Like, mi haffi a save miself, 'cause mi cyaan tek di bull foolishness. Yuh understand? Yuh know di bull foolishness, mi cyaan deal wid it. So yuh go fi tune mi girl. But it seems like him cool, yuh know, him have goals, 'cause mi ask him and ting, and him seh something bout like seh him a go a foreign and this and that. So maybe, maybe, yeah, we think together. Mi nuh know. Mi just, one part a mi, mi spirit just tek him. Mi feel like him legit. Well, yuh haffi go fi yuh heart desire, mi girl. Yuh waan see mi a blush today. Mi seh, after mi do right this one, and then mi see him gone, mi tell di bwoy body look good. Eh, eh. Yuh mean, mi girl? Weh yuh seh? Look good, look good, look good, look good. But I seh, yes, him look like him can lift mi up and put mi pon him. Woy, see him so. Yeah, think bout dat fast, though. Then a weh people deh inna relationship fah? But anyways, mi a come go weh. So, mi nuh understand how mi nah hear from mi bredda still. So mi a go check and see wah gwaan. Yuh understand? 'Cause mi nah hear from him. So, if anything, mi a go just sleep up deh. 'Cause mi nuh know wah happen. Or yuh call mi later. Yeah, man, mi a call yuh. Mi a call yuh first thing as mi reach and mek yuh know wah gwaan. 'Cause mi nuh understand it. Yuh know, it's not like him not to answer his phone. Oh, yuh see, nuh nobody number yuh coulda call or so, ask him deh or so? No, sir. Okay. Alright then. 'Cause mi cyaan function right now. As much as how mi waan think bout di likkle nice body bwoy, mi cyaan think bout him right now. Mi cyaan see mi bredda, mi cyaan hear from mi bredda. So I look fi him when yuh go down there. Yes, I gotta go. Yuh see mi slippers? Yuh must lef dem out a step deh so. Alright. Look at mommy girl. Mi and yuh wi catch up. Alright. Come here, man, come on, big and full, a big cup mi a drink out here. Boss. Alright, boss. Boss. Judge. Mi mama tell yuh now, haffi go inna it, yuh know. Haffi. Go up deh. What yuh mean? Go inna it. Is yuh anything, man? I go inna yard, yeah. Mi glad fi yuh, nuh, bwoy. Yeah, man. What yuh mean? Yo, Jay, yuh see wah gwaan? Yeah, boy, easy, see, no, man. Mi a tell him bout daddy. Eh? Yuh work out, bro. Yuh see mi? Once him pussy in gym, man, work out. Eh? Mi tell him seh once him pussy in gym, yuh haffi work out. Haffi come through, mi friend. Yuh see mi? So yuh man dem, bredda. iPhone, yuh man have pon dem, nuh, bredda. Yes, and Nike, nuh, friend. One day, man, tek it and get another one day. Less than one day, daddy. Couple seconds. Yeah, fi dog, see, yuh mean? Good bwoy, man. I just hope seh dat ting work out right weh, don't, friend. No lie. Mi glad fi yuh, man. I laugh like this, yuh know. Ricky, come here. Oh, Tickers, wah gwaan? Wah gwaan wid di mama? Tickers, weh yuh seh now? What kind of style? What kind of style? Clean and out. Weh yuh talk bout? Mi line yuh up pon di girl and yuh go tell yuh friend dem. So, I'm a G dem, man, yuh know what I mean? I'm a G dem, man. Is that what I say? Wow, yuh know, so dem tell mi seh yuh haffi have a big phone fi get di girl, man, something, something. So I seh, yuh know, mek dem know wah gwaan too. 'Cause mi bredrin dem, though. But nuh everything yuh haffi tell people. Yuh friends can, yuh know, seh a be a good influence mi a get from something deh. 'Cause she ain't so mi up so, and she a tell mi seh a nuh everything mi haffi tell friend or something. And I link mi bredrin touch back and now. But mi nuh mean to talk bout it and influence mi good fi yuh. But wah mek every time mi talk bout dem, people a seh mi influence bad. Mi a go inna yard. Mi link yuh back, yuh know. Like influence. Look how much yuh take, thick like molasses, so later. Can't come here, go. Jah know, star. But mi know seh a round deh so mi lef mi phone, yuh know, right pon di table. But a Brookie alone come inna yard, yuh know. Brookie nah thief mi phone. No, sir. All a mi information inna mi sitting. Yo. Wah happen now? Oi, Taji! Wah gwaan? Outside. Wah gwaan wid? Why yuh come give a link though? Mi deh, man, Bro G. Reggie. Yuh know seh, Reggie. Yuh know seh same girl up deh so. Let mi tell yuh about before mi get her though. Bredrin. Mi a bredrin, yuh know, dawg. Mi a bredrin, bredda. But guess what now, no? Mi tell yuh, mi talk to yuh already, though. Mi tell yuh seh yuh nuh haffi use no phone. Weh yuh phone deh? Yes, I come back phone, 'cause phone dead, it dead out pon mi. It dead out pon mi, 'cause guess what now, yuh haffi use di phone, 'cause mi bredrin, yuh know, tell mi seh yuh haffi use di phone. Brookie, so mi ain't no bredrin, Brookie. Give mi yuh bredrin, yuh Brookie, watch out, Brookie. Listen, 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 listen. Come on, come on. Yuh nuh haffi use no phone fi get no girl, Brookie. Brookie, mi deh yah stressed out and worried to blouse and skirt. I wonder who gone wid mi phone, yuh know, Brookie. But mi carry back, 'cause mi a seh, mi Brookie, watch out, Brookie, and mi shut dis, Brookie. Brookie, mi know seh yuh nah just no shut like dis, Brookie. Yeah, man, but mi carry him back, 'cause mi a seh, bredda, mi haffi clean house fi get di girl, yuh know. Mi know seh yuh forward wid dem back block, Brookie, but watch out now, mi a talk bout seh yuh go wid dem, Brookie, yuh know, mi know dat. And mi tell yuh seh dem a seh, yeah, yuh get di girl wid yuh, yuh know, because mi done tell yuh a what kinda girl yuh a go get wid dem ting yah. A true, man. But di number, mi want di number, yuh know. And some girl only test yuh same way. Bumping all dat. Yuh know, mi deh a stress out when I mean banking information and all dis, yuh know, dawg. It dead, man, so mi nuh know bout nothing bout it. 'Cause all the time mi phone all a ring, mi nuh fi. Mi nuh use to mi phone, yuh know. A touch touch and phone a ring mi, mi can't even answer it. Yeah, worry and stress out yuh friend, dawg. But guess what, yo, see all di shoes, yeah. Bro, di phone a ring mi, mi nuh too understand bout di phone. Mi nuh too understand bout di phone, di phone a dead pon mi. Di woman, di girl a gi mi number, mi a seh mi brain good, mi nuh number inna mi head. Mi a call her pon mi bang and she a go feel seh a big phone mi a call her pon. See, yuh see all di shoes, yeah? Di back shoe, but mi can't. Bwoy, yuh skill piece a, yuh skill inna youth. Let mi tell yuh, man, but get off. Mi carry back di shirt, yuh know. Bwoy, yuh lucky seh mi a bredrin, mi nuh want back all dis. Mi know, man, mi know, man. That's why mi tell yuh, man, mi honestly, man, mi can't give back di shirt now, yuh know. 'Cause guess what, mi nuh want nobody see mi a walk wid those shirt, 'cause mi nuh use same style. A good man, do yuh ting. Mi see mi barefoot, mi know what I'm saying. Mi let mi see for the virus and some yard wid mi. Yeah, man, mi a go and go call her now, man. Yuh see mi? Yeah. And di banger, she a feel seh mi a call her pon big phone. Call her pon back. A brown, yuh know, yuh haffi move. Chanel! Yes. I don't know. Chanel. Yeah, man, mi Taj sister. Taj sister? Mm-hmm. Taj sister, mi nuh luck now, man. Mi nuh luck now, yeah. Luck. Okay. Your luck just run out, Papa. Luck run out? How mi luck run out? What is? Mi and Taj a friend, yuh know. So weh dat do? Mi and Taj a friend, man. Something, something, mi come link him, something, something, mi a seh mi a go and go call, yuh know, and something, something. Call mi? Yeah, mi a call her, something, something. Yuh try nuh mek di devil fool yuh. Mi a call. Don't call mi phone. Mi a call. A matter of fact, if yuh call mi, mi go block yuh. Jah Jah. Yuh sit down deh a laugh. So a dem di friend weh yuh keep. A dem di friend weh yuh keep. Stop it. It's mi tell yuh, dawg. A dem di friend weh yuh keep, Taj. So, really? So look, mi can't get a second chance or something. No, yuh crazy? Yuh crazy? Taj, Yuh all a mi bredda shirt. What nonsense! Taj, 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 Taj. Stop a laugh. Talk to her fi mi. Talk to her fi mi. All fi do a fi impress mi. A dat yuh did do. Taj, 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 Taj. Talk to her fi mi, Taj. It never work. Yo, yo, dis a come like a news fi mi. I thought you were such a nice guy. Yo, but mi nah, yo, mi did tell yuh. Yuh tell mi fi true what? Yuh tell him bout mi, please. Please tell him bout mi. I did tell yuh. She tell mi seh she love it, she like fi stay inna house and she a nice girl and. Yeah, mi tell yuh dat, but yet yuh still kill up yuhself and. Yuh shoulda listen to mi advice. Yuh shoulda listen to mi. Mi bring dem back, man. Yuh shoulda hear mi seh. Yuh still have a shirt, or yuh bring it back? Mi bring it back. Yuh shoulda did dat. Gi mi shirt. Take it, take it, take it. Mi a go down here and mi, this is rubbish. Mi a call yuh, man. Just nuh block, just nuh block. Rubbish. Yeah, sweetie. Don't call mi phone. Mi tell yuh seh yuh sweet and listen, it done. It done. And just start. As mi nuh know how mi interest just drop so. Yuh must tell mi seh mi a nice person. Yuh fi stop it. Kind of a friend yuh have? And so, tell mi seh mi a nice girl and sure. It nah go. Yuh can't touch mi. No. Mi heart hurt mi, daddy. Weird, yo. Like, literally. Yeah, mi heart hurt mi, mi head hurt mi. Mi nuh want no big phone, no excuse. Right now, right now, mi not even bother feel no way. Yo, look inna mi eye dem. A eye water. Now people a feel seh mi a madman. You're crazy. Yo, Bro G, tomorrow I touch pon the river here. 'Cause right now, I hope yuhself go look to I browning dem. Yeah, man, yeah, man. Alright, alright. Outside, bro. Yeah, they listen to me. So a my friend that yuh keep. Hello, hello. Mi not even did know seh a yuh. Him man come here and a chat. Virgin come here and a chat and a tell mi seh him get, him find a browning. Mi didn't know seh the browning was yuh browning. No, seriously. The man tek weh yuh phone and yuh shirt and yuh shoes. So it is. It is. Mi not even did a pick up seh a yuh phone. 'Cause nobody out of their right mind woulda never do something like that. What this? I mean, like him, yuh know. Mi never get jokes since in my life. I mean, like him. Mi did like him. He seems like a one nice guy. Yo. But mi, come on now. If him do this, what would yuh do? Chanel, Chanel, look at mi eye. A water that, is a joke mek water run out of mi eye, yuh know, Chanel. Yuh can laugh all yuh want. Yo, look how mi talk to madman, give mi a number. Yo, this terrible. Him right it. Him good, man. Him good. Him just seh a tek the wrong advice for the next. But mi did know. Mi tell him, yuh know. Can come to mi and tell mi seh people a tell him seh fi use phone and get woman. Mi, yuh can't fi use phone and get woman. Mi tell him, mi see the two guy dem inna the shop and mi seh to him seh, yuh know seh dem bwoy deh a bad influence. I told him. Yuh know him seh, no, dem a good influence. That's what he said. Dem a go turn him inna idiot. Him a walk a thief people phone fi impress woman. Mi not even care bout dem deh something deh. A so people go deep fi just, yo. Yuh need fi sit down and talk to him. And mi nuh know, maybe mi give him a chance. Mi nuh know, just maybe. 'Cause he seems like a one nice guy. Him just inna. So yuh laugh off a mi now? Yuh tek everything fi joke. Yuh can't just listen. Yeah, I get joke seats yet. What's up? Sit down. Well, yuh miss mi phone. Come back to mi though, mi daddy. Tek up mi phone. So get somebody weh him love and that man a go treat her same way. That's why mi a teach her. No, yuh can't. Dem man, no, no, man don't nice. Dem man don't nice. Listen, yuh don't understand. So why reason yuh deal with Skinny like that? The man work so hard. Mi a pass the other day and mi see man with big plate, big juice and all of that. Yuh need fi mind yuh business. Mi a mind mi business. Skinny a mi friend, so mi haffi pick up fi him. Yuh need fi treat. Yeah, behave so. Dey just like, dey just listen now. Dey just like and look how yuh a behave. Right now, mi not too feel. Today just feel wrong. Every day wrong with yuh. Every day wrong with yuh. Then what mi do? What mi do? Tell mi what mi do. Come out of mi yard, come out mi yard, come fight mi. Yes, yuh know, no behavior. Yuh mek every whole community a chat bout yuh. How yuh a treat him and the man a work so hard. Come out of mi yard, lady, and don't chat to mi. Go out! Right, a nuh this mi want. Boy, I wish it for in my yard this. A fi yuh yard too, 'cause a fi mi yard. Sometimes some man know they have, yuh know. Well, yuh better know weh yuh have. Stay there. Yo, Max. Man been a holy faith before mi get mi locks on. The more dem fight, and the stronger mi get Super Saiyan. A bare money inna mi trunks fi the present and the future, I'm just saying. We never call out when a time fi go do di work, we keep on praying. Never straying. Watch dem a talk, seh di ting a shot down. Done a hope dem man, cause dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting work. Yo, Prolong. Watch dem a talk, seh di ting a shot down. Done a hope dem man, cause dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting work. Mob life, life is a blessing. Di Most High nuh test him. A regular mi see mi life is stressing. Di money inna mi pocket, all mi family used to settings. Like exclusive, mi keep on stepping. Tight up one and chant up mi reverend. It's so clear dem want fi mash up mi heavens. But Jah Jah seh, mind mi nuh fi pay dem. Just gwaan do di work. Watch dem a talk, seh di ting a shot down. Done a hope dem man, cause dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting work. Yo, Prolong. Watch dem a talk, seh di ting a shot down. Done a hope dem man, cause dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt. Lock up inna jail and a so di ting.